khon tawna zo se hi pathina din don but le san the ai so ke poi kiti ko sim chom cha le ki hil na thei ta so pi smart men do ngalen aji hi anangai khom hite gol cha ki ngai lu ta mark le veksi kiti mi ni hi om thani na hi amani hi khosung khana cheng khom chule veng khat hi thani na hi school jong tha khanin akai khom thanin class jing jong akibang thanin hiti chun na hung khang thonin college jing jong mun khanin ang kai khom thon ta na hi aki ngai lu thon dan chu na tonga khat achi jong le khanin ajui jin hiti chun hin kho a hin mang to pe thonin ang gol hang thon ta na hi ni khan hi aki ho lim thon ta na hi le tui pi chunga konga ki tola gamle go vet le ding khil tha mu ding hi alung thonin ang tan hi chun amani jong tui chunga khol jin le din aki wong tu khan ta na hi hi chun amani jong thil zo si aki su tu phanin kong chunga chun angkal do thonin ahung ki pan do thon ta na hi amani hi christian in sunga kona hung pengel a hi thonin a hi iti chun kong chunga chun ato thonin gamle go abele thonin nom asama ma jing thonin a hi ni khan lama hin zo zo thonin wan ahung nim pan tan huile go ahung ki tho ta na hi le wang set ten ato na thon kong chu ahung se khatan kong sunga to ho jong tui pi lai lunga chun aso cha talovin athigam hil ta ven a hi he chun mak la vek si jong athanei thon zo sin tui chu a hin zap thon ta na hi le tui pi to kinai pen gam kul khan hin ahung gal kai ham thon ni na hi he chi gam kul sung chu nial digam an hi tan thingphung a hing thei ki ti jong khat cha ta po na hi he chun mak in jong hichi nial digama cho asu cha zo hondi loading chu hetan aloi pa komin hitin asei tai golpa ven hichi gam kul sunga hin ne thele oi wana the ima cha poi hiji chun pathian tai lo su cha na ding tapon ihin na din tau ta hite tin asei pi ta na hi hichun mangin aloi pa komin asei be in kuizo tau na hi pathinin asanem don but na nga mai ta hite tu nang ma thumlama chin langa tautan keima sulamin ching kating gata wingi atin mak chun sulama zonin veksi chun thumlama zonin pathin henga taudin aki khan thon ta na hi hichun veksi atautan o pathin tunin keima hilai muna hiden ding ga hitai na cha hi neinung sun in kahin nadin anne ding nei pin ati hichun amit ahung ha do le kidang ta in tui pangachun ne ding an le thei an che lo hing tui chunga kilet amun kipa ta in aga kilain anen wanan anei ta na hi ni zoven veksi chu ataw kitan o pathin hi chi tui kol sunga hin ka thom haw the jing tai pot ding la ke din ai the ta pon ka thom haw walin nalunga hi ding le kamon pi ding zia ka nei ding nu mei khat nei pitan tin atawin ataw chayen amit aha sa in aki hele tuila a tu sit ana tu ho nunga khat ana hung su cha tui pa ma analum chu a hen mudo tan veksi jong alhai pain aga sa le ta na hele nunga nu jong chu som lo ka in atha hum do in aum khom than ta na hi veksi chun ataw na zo si amojing tan akipa le jing in hi hiti chun gam kol sunga na chu thakhat nai lam hitan hitia jing the a hi lo dan chu vaccine a hin hado tan a in a khusung lang a hin ngai tan a hin la ama din wado na ding chan sa ta poi he chun vaccine jong pathin hinga ataw ki tan hichi gam kol sunga hi hitin thei po nge nei hu do in lang kanung thun ki the na ding lampi nei gon pi tan ati alang khana ma la vaccine chu phat cha in ong le lon ta lo zen ainu sung mi te alungim tawin government koma report abolo ki thupi na athum tawin a hile hichun kong tam pi ahung ki tolin magla veksi chu ahung hol tawin azonan amani na gam kol chu ahung hol hon ahin phatawe veksi jong ki paten ajinu akhwanin akituin apuya hung ho kom lam chu azon tan kong sung ahung kal do ding konin thu ki sei ogin khat a hin jata na hi na changa chi ding ki go na hi tam hilai muna na hin ki thon pi na gol pa na da hla ding hi tam
ti a thu ki sei chu vaccine azatan aki he le mi la amukit pon alung dongin akam ka den ta na hi chom khat jawin vaccine thu ki sei chu adon bunin kui na hi ka het thei ding ham chule ka changa chi ding ka hi pon ka jinu jong ka ki pui ding a hi tin adon but ki tai hi chun o ahung ding kinin ne ding oi wana ding na thumin ka pe na changa na thom hauzi in namon pi ding no mei ka pe na jan chol do na ding ka pin nen kho ki le na dinga tunia kong na hin sol pi pa pathian ju ka hi ti o azata na hi hi chun vaccine jong adhil sun pathian ka taw na le ka thum na cheng nei san pi jing jin ka ki pa e atin abo khup ta na hi hin la thu ahung ki sei ki tan tunin keiman nang ma taw na hi ka don bu na hi pon nagol pa mak taw na ka koma thilangi acheng si subul hit jo ka hi mangin ka koma thil tampi athum pon thil khat se ataw na chu ka su bul hit pi a hi ama kang sunga adil sun kap pum le kisuniam ten alung thim pum pi thing selin ta san na nei ta in atawin hi chu o ka pathin ka gol pa taw na jo si su bul hit pin tin ama ding jong gel lovin nang ma ding zo gel nan atawe ahin la nang ma wang nang ding bo na ki gelin nei pap kilo se nan nalung thim alo dim jingin a hi hi chun vaccine jong amit hi na chup jing tan aji chu angai lut pen agol pa mak jong he phalo ko ma ajinu to hin khonom ta amana hin la loi pa ama ding bowa ana taw chu ahin gel do tan solam nanga ahung thai phejin aloi pa mak chu aga holin hin la amu jo ta po hi chun akamen pathin hi nga taw tai o pathin ka bol khil tai ne ngai damin hin la ka loi pa ka mu jo ta poi ati pathinin ahin don but kinin naloi pa chu avelin holda tan keima koma umdin ka pui tai aji chu hitabong lung thing sel le ta sanna dim mi ho hi keima koma umdia lom ta hi hiji a chu naloi pa taw na zo si dunia na chunga kasu but hi zo a hi tin ahin don but kita na hi hi chun vaccine jong aloi pa amu kita loading cho hedo tai chule ama sanga aloi pa taw na atha cho jong chu kisin ta en hetai aman nei pap ta le ama ding bo bowa taw hi chu en ki gel do tan thimo akichan mama jingin hi chun ajinu to kung sunga alu hlonin ahung hlan tai in alhunin aman a ho bung mi te koma athu sim zo si asejin ama le ho bung mi te ching si alung thim cheun akasim tha lo ta ven hi achainan pathin hi nga thum keu se bol jiun ai le ehon ama ipi ovem ehon pathina dinga pi ding inei sunu chu ilung thimu thing sela pi diu bo a hi je aman adei pen chu lungsung lung gel hi angai zo se pathinin phat theina bo taw hen